Ó adoijja Rohingya báiyain, Rohingya koume Rohingyar fonnáre hondilla zagat bóiyoré foródde soón, ziyót hoiyé yían mazé Rohingya fonnáre ar forá cúru goijjé. Soibá on boibólla façi nái, ar honó uggúa bossá nái, meçit mazé boi, sairé dhákottún honó gira nái, bilor mazé boiccí honilla féñdar thálor mazé boiyóre Rohingya koume Rohingyar namoré duniyat basi rakíbolla fonná forá cúru goijjé. Añárar koumor mastor ókkol ziín niki asó, Bangladecór muhájir rifúzir kemfor mazé eskul foráibolla ziín niki ticar ókkol lor, híine zodi Rohingya fonná no zane de ói gile, ítararé ticarottún bad diya zar hoódde yíanoré yó añára zani táki. Añára yar madarasar mazé Jamiatus Sheikh Muhammad Ilyas Muhammad Ayyub Al Islamia Jamia yíanor mazé Rohingya fonná foráidde aijja bout bosór ór. Téla kemfor mazé zedún madares ól asé, beggúnor mazé Rohingya fonná foráibolla buli aññí ekkán arzu gorí. Onora koumor fuaindóre Rohingya fonná foráiyore decót zaibar age age Rohingya fonná diba buli aññí acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Aziya añára Rohingya National Education Board or torfóttun Boli Bazarot mazé dáke ziyán boro ekkán modorasa asé, modorasa yíanor mazé aiyóre foóñsi gái, ze modorasat mazé niki prai 800 foijjonto fuain ókkole Rohingya fonnáre forer. Añára kucíc goijjum fottí uggúa rume rume zaiyóre daháibolla buli, ar kessú ustad ókkole kelas gorédde, híinoré yó daháiyum onorar muúntu. Onora video wáre first end foijjonto soóde ói gile onora kúci óiban, ar nizor koumor fuain endilla gorí zodi fonná foródde ói gile beoloimma ar no tákibo jinis híanoré yó buzí faribán. Tuáñra arekkán jinis zana óibo de, Rohingya koume Rohingya fonnáre hondilla duk hoctho gorí forór hoódde yíanoré yó onorar muúntu tuli diyum. Ze zagar mazé niki goru sóolottún zindigi goitté ar muckil ói zagói de híndilla kessú zaga ókkolor mazé zaiyóre Rohingya koumottún Rohingya fonnáre forá forer. Aziya zodi íba English elóm óito, híndilla Burmese elóm óito buliyóre English wala ókkole modot goittó, Burmese wala ókkole Burmese language foráidde ói gile modot goittó. Aziya Rohingya zuban de hétolla buli, Rohingya fonná de hétolla buliyóre Rohingya koumottún modot goitté ar híndilla hémmot goitté muckil ói giyói. Añára saidde ói gile Rohingya koumor identity bútore Rohingya language ore yó ek nombor ar dui nomboror mazé híndilla identity hísabe forisoy gorá za. Language hoóde íba, báca hoóde íba fottí uggúa koumottún, fottí uggúa zatittún beca beci zoruri. Añára onorar muúntu tuli diyum modorasar hál hayat ókkol, ar modorasar mazé ki fonná forar naki no forar yíanoré yó zani faribán. Modorasa yían beci boro de hétolla buliyóre ek ek zagat mazé 20 zon, 30 zon, 40 zon, híndilla 50 zon, híndilla fuain ókkolore ek ek zagat mazé dola gorí de asé, fonná ókkolore forar. Kessú mottob ókkolor mazé gilam de añára eçe dekkí de, kessú fuain ókkole boibólla tolottún bossá uddá nái, kintu tará tarfore yó nizor zuban de yíanoré buziyóre, nizor zubanoré dam diyóre, mehénnot gorí fonná foredde yíanoré dekíban, onora beggúnore taráttun, tarálla buliyóre duar aros. Añára zedde hás gorí fonná forar né no forar ar hon torikare forar yíanoré saibálla aiccí de, añára saiyum fottí rume rume. Ere modorasat mazé Rohingya fonná foradde héçe bútore añára kessú uggúa uggúa kelas, uggúat mazé yó de asé Rohingya fonnáre foráfori soler, onoráre kitab ó daháiyum, aññí onoráre fottí kelas beci de hétolla buliyóre, ere tará ziín niki kelas gorér híinor video loi no farir. Toi onora soón. Iín beggín de asé boro boro, yáni añárar hotát mazé hóbor dóti gile hoicca hoicca de asé fuain ókkol modorasat mazé fonná foredde héçe bútore. Toi añára kucíc goijjum onoráre aró rum ókkol daháibolla buliyóre. Toi ehón añára aró uggúar kelasot zaiyum. Uggúat mazé yó de asé Rohingya fonnáre foradde híndilla asé. Fottí uggúa kelasor mazé onora soón. Ustad de asé Rohingya fonnáre forar hoduggún fuain soón ere onora. Ere añárar hoicca hoicca juan juan fuain ókkole de asé, youth ókkole añárar language ore de asé foráfori gorér. Fuáñre English ó forer, yáni aññí zani teacher uggúa yó de asé ore Rohingya fonnáre fori, Rohingya fonnáre ehón kelasot mazé de asé forar. Toi añára mastor Abu Tohib sáheb, ibá yó de asé ere English, yáni Burmese or kelas goré, fuáñre fuáñre Rohingya fonnáre yó de asé fora, onoráre aññí uggúa kitabottú uggúa pec gorí daháir. Toi ere beca beci fuain ókkol asé, itará kelas gorédde híin zodi video goille lamba óibo de hétolla buliyóre, añára uddá kelas kelas daháibolla sair. Ar uggúa kelasot mazé aiyóre foóñsi gái, kelas uggúat mazé hon sisteme kelas gorér aññí onoráre daháiyum. Ar ere kessú whiteboard or mazé leká asé, onora leká gún soón. Toi ere yó beca beci fuain ókkol asé. Onora soón ore de, ere yó beca beci fuain ókkol, zetará niki ore de añárar Rohingya fonnáre de asé forer, endilla moloi sáb ókkole forar, leká yó, tará leká yó cúndor asé. Ar one sára ar honikka ebadotor hókdar nái. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Aññí Allar fana sair laánoitta cóitanottún. Iyóntun ekkán jinícoré añára zahér goríbolla kucíc gorír, ziín niki añárar amir sáf ókkol asó, silla háçot ziín niki báiyain ókkol asó, añárar dhoilla amam zitará niki asó, eçé añárar báiye zibá niki forér, Uggúare one zodi Rohingya zubanottú nofori zodi endilla Arobi zubanottú, bolke Urdu zubanottú, Inglis zubanottú foródde óiti gileyó, tuáñttún ibáre ek motto fori ar ek motto buzái di foribó. Kintu añár bái ibáye hondilla gorí forór soón onora. Rahmanir Rahim. Allar nam loi cúru gorír, zibá dhoóñr meherban, címa sára rahmot ola. Súra ól ar híinor maáni. Súraye Fatiha ya Alhamdulillah Córif, Alhamdu Córif. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tamam taarif o Allalla, zibá tamam duniyair faloiya. Ar-Rahmanir Rahim, zibá dhoóñr meherban, címa sára rahmot ola. Maliki Yaumiddin, zibá bodola dibor dinor girós. Añárattú zodi ore Rohingya fonná no táke de óiti gile, añára zodi Inglicó no zani, Bormisó no zani, Arobiyó zodi no zani de óiti gile, añárattún súra ókkol ar kerat ókkol ziín niki asé, íinor maánire añára keéngorí monot raikkúm? Añárattún maáni zodi aññíla leká loi zodi táke de óiti gile, añárattún oinno kiyóre buzáite asán, bolke nizeyó buzíte asán. Toi añára ehón areggúa kelasor mazé zaiyum. Eçé bout kelas ókkol asé hísaboré, ehón areggúa kelasot zaiyum. Buzíore? Ehón onoráre tinnúa kelasor deháiyi. Ehón ibá uggúa kelas. Januar kisim ókkol. Dud hábade januar ókkolor gaa keñc loi gúijja táke. Faik ókkolor gaa fóir loi gúijja táke. Buke áñçede januar hodúnor gaat sórum ar hodúnor gaat sañra táke. Masór gaat moc táke. Fúana ar faní duní mikká tákede januar ókkolor sam bec híssa norom ó. Fuk kessúttu théng táke ar kessúttu théng no táke. Januaror zorurot ókkol. Ibá uggúa kelas, kiyólla eçé becá becí kelas asé de, hétolla bóli añára fottí uggúa kelasor mazé onoráre duri duri deháir, fottí kelasor mazé ek ek subject ókkolore, ek ek kitab ókkolore forar. Añára ehón areggúa kelasor mazé zaiyum. Kelas iínoré yáni añára sai gorí de hísaboré asé, onoráre yó deháibálla kucíc gorómot dé. Itarar forar torika ókkol ar lekár torika ókkol, hon sisteme forar ar buá hondilla jinis iínoré beggúninore añára tulí dóribolla kucíc goijjum onorár muúntun. Toi eçátottún añárar uzur asé. Toi uún beggúnin de asé foródde híngila fuain ókkol Rohingya fonnare. Toi ek ek rumor mazé furaiya furaiya fuain de hétolla bóli añí bútore góli óre de asé kessú jinis ókkolore fusár goríbolla dó mouka nai fene. Ar fusár gorí de óiti gile yó de asé, onoráttún beci fusár gorí de óiti gile, híndilla video zar gorí de óiti gile onoráttún saité gom no lagibó. Toi ehón añára areggúa kelasor mazé zaibolla kucíc goijjum. Eçé fottí rum, fottí uggúa uggúa rum, onorá dekíban. Fottí zagar mazé fuain ókkol asé. Iyóntu eçátottún areggúa rumor mazé foóñsi gái. Itarar hátor mazé de kaida kitab zibá niki asé, uggúa dehá zar. Beggúnin fottí uggúa rumor mazé añára saidde eçé, fottí rumor mazé Rohingya fonnare de asé forar. Yián dekíyore añárattún becá becí kúci lager. Añára iyóntu tíyaiyóre onoráre ekkán aros gorí de, ziín niki iskul ókkol asé, índilla onorá private foródde zaga ókkol asé, íinor mazé yó zodi modorasat foradde índilla gorí zodi Rohingya fonnare foródde óiti gile añárar koumottún, añárar zarittún beci lamba cómoi no lagibó, yáni dec faite ar decór hók wala kúalaite, insáfore faite jinis yíanore añára buzí farir. Ei hísabe modorasar mazé zodi e sistemot foradde óiti gile onorá yó yattún aró bála gorí torika loi foraibálla kucíc goró. Tóile ehón añára areggúa rumor mazé zaibolla kucíc gorír. Añára ehón eçátottún areggúa rumor mazé zair. E rumor mazé yó becá becí fuain ókkol, itará yó hoó de Rohingya fonnare forafori gorédde híngila dehá zar. Eçátottún ustad asé, ustad asé forar fuain ókkolore. Toi onorá beggúne soón. Toi iyóntun añí onoráre ek eza jinis yíanore monot gorí saidde. Zedún niki iskul ókkol asé, híinor mazé onorá fonná ókkolore ebáfe fora cúru goró. Ziín niki añárattú aiyédde new generation ókkol, itaráre zodi añárar Rohingya fonnáre zodi didde óiti gile, añárar ekkán identity hísabe, forisoy hísabe tákibo jinis yían. Añárar báiyain ókkol ziín niki new aiyédde asé, itaráttun héndilla forisoy dite ar zanaite duniyare beci asan óibo. Hétolla bóli aros gorír onorá beggúnore, añárar koumor, añárar zatir fonnare foraibálla bóli gorí. Tóile ehón añára areggúa rumor mazé zaibolla sai. Toi eçátottún areggúa kelas asé, añí eçé fottí uggúa kelasor mazé keéngorí goliyum, toi uún óilde boro boro de asé fuain ókkol. Toi onorá soón, itará yó hoódde Rohingya fonnare de asé foródde. Toi añárattún eçé kelas beci asé hísaboré, bútore no gorír, añára aró kelasor mazé zaibolla sai. Fuain ar edún fuain honó modorasat dehá no. Asóle yiánor mazé, modorasa yiánor mazé becá becí fuain ókkol, ar fuain dhoóñr dhoóñr de hétolla fuain ín kemfor basá basá fuain ókkol modorosa yíanor mazé fonná foré, hás gorí añára zeddúr zani héddúr loiyóre. Añára ehón arekká modorosa zaiyum, ziyán ekká faáror uore mikká gorí eçé uggúa kelas asé, yó gorí onoráre deháibolla kucíc goijjum, tóile aiyó. Eçé ar uggúa kelas, kelas ibát mazé hoóde Rohingya fonnáre foráfori solér, ar tará forérও. Ar ustad eçé hátot deikkó ni tará forár. Toi eçé becá becí fuain ókkol asé. Ekkán zagat mazé añára ziyán giyán mazé, bena diyan mazé 10-15 zon, 20 zon, 25 zon híndilla eilla fuain. Onorá beggúne dekón bidiyot mazé. Toi onorá beggúne itarállai dua goríban. Toi itará zate nizor fonnáre foriyóre, Rohingya koumor forisoi di, ar nizor koumoré dase Kuran edde hádisore Rohingya zubanor mazé, Kuran edde hádisore miçá zuban loiyóre añárar zatiré zodi buzát dóite gele añárar zati ehónor woktót mazé becá becí zaga ókkolot añára fúni tákil, Rohingya ókkol Kiristan ói zargói hoiyóre fúnite, ziníc cín fúnite bicí córom lager. Kintu añára no báfi añárar koumottú kiná diyanólla bóli oinno dórmor zar hoódde ziníc yían. Tóile añára dahái ehón modorosa yían, soón añí ekkána gorí modorosare zum gorí deháibolla sai, modorosa bicí boro. Toi yían óilde Bolibazar marketor dháke modorosa. Toi añí onoráre deháir, eçé Lamuddin añárar Nur Bocír sáb, ar uggúa modorosar muhúten sáheb. Toi onorá soón, eçé ki asé modorosa, uo matá dara asé uo. Toi eçé añí bidiyo eddur honó kobar gorí no farir. Ehón añí lamir cíçittún. Toi añára aró ziín niki rum ókkol asé, íkka saiyum. Ehón aijjó fosín dhák saiyí de modorosar, mosjidor. Ehón añára fuk dhákot aiccí de ziyán. Añára soón, yó uggúa ar uggúa kelas. Toi añára aró bicí kelas hísabe óre, eçé hottún aró dahái. Eçé hottún ar uggúa kelas, onorá soón. Añára aró kissú kelas óre deháibolla sair onoráre. Ibá óilde ar uggúa kelas, onoráre kelasot zodi siriyal dite óite gele onor boóut kelas ói zaibói. Toi onorá kelas ún beggín soón, itará dase óde Rohingya fonnáre dase foredde héndilla. Toi cúkuriya. Añára ehón aró zaga, aró kelasor mazé zaibolla saiyum. E saidottún ar uggúa kelas asé. Toi uggúa mazé onorá dekón óde. Toi fuain ókkolor dase Rohingya fonnáre forer. Toi eçé bicí kelas ókkol añí onoráre zodi siriyal di hoitam bóli óre homot 10-15 wá kelas ehón foijjonto onoráre dahái félaiyi. Toi añí kucíc gorír onoráre beggún deháibolla bidiyot mazé. Ar oinno rum deháibar age iyóntu tíaiyóre kissú ziníc ókkol onoráre deháibolla sair, fuain ókkol áñça gorér ar lorasora gorér. Toi onorá dekíban asóle modorosa yían boro yó ar yíanot mazé bicí fuain ó asé. Ar fuain asé de hín kemfor basá basá fuain ókkol bóli hoiyóre dase hoódde yían óre yó zani faijjí, añára ó moulovi sáb ókkolottu fusár gorí yían zani faijjí. Toi onorá soón, eçé soón hondilla lorasora fuain ókkol, ekkánottún ekkánor mazé sóbok loiyóre zar, ar dase ustad uggúa dase kaida foraile ar uggúa Islam dórmo foraile, eba foraile dirizo, ehón añára ar uggúa kelasot aiyóre dase foóñici goi. Eçé uggúa ar uggúa kelas diya, eçé yó dase furaiya furaiya fuain. Modorosa yíanor mazé fottí rumot mazé dase furaiya furaiya fuain ókkol, onoráre añí ustad ókkolore deháibolla kucíc gorír fuainre. Yían óilde modorosa yíanor efzohána, yíanor mazé efzohánar mazé yó becá becí fuain ókkol asé. Itará dase fottí uggúa fuain dase óde Rohingya fonnáre foredde héndilla kitab ó asé muúntun ar tarár sóbok ókkolore yó de. Toi onorá dekór bidiyot mazé yían efzohána ekku boro. Toi tuáñrare deháibolla bóli óre ek saidottú mikká gorí aiccí. Bicí fuain ókkol asé efzohána yíanor mazé. Toi fottí ekzonottú dase Rohingya koumi fonnár boardor torfóttu ziín kitab ókkol diyé, kitab hín dase eçé asé. Toi onorá dekór, Bangladecór rifúzir kemfor mazé koumi fonnár boarde héndilla goríyóre nizor koumoré Rohingya fonná foráfori gorér, yíanoré dekíyóre onorá beggúne zetará niki dine edde raite mehénot gorí forádde ar foredde asé, itará beggúnollai duar aros gorér. Hás gorí bidiyo bicí lamba ói zargói de hétolla bóli óre añára ar uggúa kelas baki táigiyói, ín dusára uggúa bidiyot mazé onoráre tuli dóijjum.